Franco, perché mamma sta su, eh. Buonasera Leo. Buonasera. Io oggi un poco in chiesa a parlare con Don Gino. C'è. Io so che mi va in chiesa per chiedere un miracolo là da crescere. Sta, sta scendendo pazzo. Eh. È convinto proprio perché dice sono una brava persona, ci sempre faticato, onesto, tutte cose. Non può essere che mi hanno mandato sto castigo a me e aspetto un miracolo che la cresce la mano. Eh. Beh, chi l'aspetta un miracolo? A te che fastidio darà? Cioè, tu sei più scemista, davvero. Un miracolo che la cresce la mano, che la cresce la mano. È perché il tuo miracolo che sta ci, sono stati sempre gente, per esempio, che no, non ci voleva e poi ci ha visto. Però lui ci getta, ne? Non camminava e poi ha camminato, mi coscetta, ne? E mi hai mai visto qualcuno che non teneva una cosa e l'è cresciuta? Ma chi proprio perché un miracolo è così difficile si sta concentrando, perché un miracolo è difficile, è più difficile. Ma sta, un miracolo è difficile, perché se un miracolo è difficile, un miracolo fa. I 100 punti e i 50 punti, sta giocando a... Cioè, boh, se è miracolo è miracolo, un miracolo è